Qaraqalpaqstan Respublikası pedagogikalıq sheberlik orayında Qaraqalpaqstan Respublikasına miyneti sińgen jaslar ustazı, psixologiya ilimleriniń doktorı, professor Marat Ótepbergenovtıń tuwılǵanlıǵına 60 jıl tolıw múnásibeti menen ruwxıylıq-aǵartıwshılıq ilajı bolıp ótti. Professordıń kóp jıllıq ilimiy-pedagogikalıq xızmeti, tálim-tárbiya sistemasına qosqan úlesi, shákirtler tayarlawdaǵı úlgili miynetin úgit-násiyatlaw maqsetinde shólkemlestirilgen ilajda ilim pidayısı Marat Ótepbergenovtıń ilimiy izlenisleri, pedagogika tarawında alıp barǵan jumısı haqqında bayanatlar jasaldı. Professor Marat Ótepbergenov 1999-jılı «Qaraqalpaq shańaraqlarınıń social-etnopsixologiyalıq ózgeshelikleri» temasında kandidatlıq dissertaciyasın tabıslı qorǵap shıqtı. Bilimlendiriw tarawında juwapkershilikli lawazımlarda nátiyjeli jumıs alıp barıp, kóplegen shákirtlerge ustazlıq etti. Psixologiya iliminiń rawajlanıwına úles qostı. Ilim pidayısı 2001-2009-jıllarda Kenjebay Ubaydullaev atındaǵı Respublikalıq pedagog kadrlardı qayta tayarlaw hám olardıń qánigeligin arttırıw institutı rektorı lawazımında jumıs alıp barıp, instituttıń ilimiy potencialın rawajlandırıwǵa ayrıqsha kewil bóldi. Professordıń 30 ilimiy maqalaları sırt mámleketlerde hám respublika ilimiy jurnallarında, ilimiy-ámeliy konferenciya toplamlarında basıp shıǵarıldı. Marat Ótepbergenov Qaraqalpaqstanda psixologiya tarawındaǵı dáslepki ilim doktorı ilimiy dárejesin alǵan ustazlardan biri. Bul insandı 2001-jıldan beri bilemiz. Óziniń iskerligi menen, óziniń aldına qoyǵan rejeleri, maqsetleri menen bul jigit birden kózge tústi. Oqıw processiniń sapasın, nátiyjeliligin ózgertiw boyınsha úlken ózgerislerdi ámelge asırıw háreket qıldı. Pedagogika máselesine tiyisli bir qatar seminarlarǵa jas muǵallimlerimizdi jiberip, olardı interaktiv metodikaǵa úyrettik. Bizler dúnyadaǵı tálim oraylarında sınaqtan ótken, dálillengen pedagogikalıq texnologiyalardı úyrenip, ózimizde qánigelikti arttırıw kursların arqalı Qaraqalpaqstan Respublikası mekteplerine interaktiv metodikasın en jaydırdıq. Bunıń hámmesin baslap, baslamasında turǵan Marat Ótepbergenov. Professor Marat Ótepbergenov házirgi waqıtta Qaraqalpaqstan Respublikası pedagogikalıq sheberlik orayında pedagogika hám psixologiya, tálim texnologiyaları metodikası kafedrasın basqarıp kelmekte. Óziniń uzaq jıllıq ómir jolı hám bay tájiriybesine iye ilim pidayısınıń ilimiy-pedagogikalıq xızmeti pedagog kadrlardıń kásiplik sheberligin arttırıwǵa xızmet ete beredi.